Karbi Anglong atok ano rongso rongbot kedo arat atum mesen atovar kacheleng long nangji aphan pura Central Sorkar ahin pen Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana Scheme semar ponsi Karbi Anglong angkang ke-ongdung arong arlo tovar semar ponlo. Bonta tovar kasemar pon asai ke-oi ajok tangdedet henodedet. Ke-ongdung adim along abangke tovar kasemar kecheng pen patang ponpo, aling an tangte ako nangheno-et, lasonsi thek pon longlo. Bonta KAAC kachari atum abangke ke-ongdung arong atok ano ta tovar mesen pilo pusi ningje ponlo. Bonta lang-iktha bangso atovar. Bangso atovar lake scheme along pen jong pon pulote MRL 01 DM to Jum Control Road pusi jong ponlo. Klardak alam kachiniji aphan pulote Diphu rongsopi along amat Rongnihangbi pen Rongsampri kacheleng atovarlo. Bangso atovar kasemar ningkan hini an plengtanglo. Bonta atovar kepatangtedet ajok non abangke barla ahut inghan plervok lapen ningkreng ahut sangti aduk apowder kachivit pen anpar thangta rat atum kacheleng mesen ave. Bangso atovar along Diphu aroi kili put ajok kedamtang ningkan pho aphrang rat kacheleng mesen nangji aphan pura ingchin aplang donsi kacheleng avarsai long ponlo. Bonta RCC adolong kasemar ponji pura sur plangplang sur lutludet ajok non abangke adolong ta patangte anujok a-ingchin pajar prang ajok rat kacheleng e-ok chikomrom anpinlo. Lang-iktha bangso a-visual. Tarpangthek along kepaklang ateng pulote kadokave tovar akeding 5.120 kilometer angbong culvert palong 13 pusi jong ponlo. Lapen bangso atovar kasemar tangdet an aphan kuti 4 ra lakh 42,50,000 mate 442.5 lakhs atangka panong ponlo. Lapen ningkan pho angbong kelang chari ponji aphan pura lakh 33 ra tokbor isi ra 74 atangka do. Lapen bangso atovar kepatang pon pameji aphan pura inut Subhas Holder aphansi pek ponlo. Bonta bangso atovar kasemar kepatang ponji kalisi harlong thok roiroi amat keng pen kedam anta henoset anpinlo. Bangso atovar kasemar pon patangtedet pen sai keklem ingtonkok aphi ta PWD Road Division Diphu atum kelang chari dam amatsi ave. Halapu bangso atovar adak along hum 13 a-culvert kipi pon adim palong ko-ansi kedolo. Bonta bangso atovar kasemar adak along langdam-et pusitame palong 13 a-culvert amatsi ave. Langdam-et pulote bangso atovar adak abangke culvert kethom anatsi do pulote palong 10 a-culvert abang konatsi kepalut choklo. Jongsi piningkan angbong bangso RCC adolong lapen tovar kasemar patang ponpe pulote ingchin adolong sitame kiruji angrengsi nangdobomlo. Lasi Subhas Holder aphan sotkok chot amat PWD Road Division Diphu atum chelangdunde pulote tovar ketangji aphan rat atum aning kachethe amatsi ave. Lapen jongsi Diphu rongsopi along amat lapuson tovar kepatangte aboi angsom pulote rong atok anu along abangke ko-an ketangte atovar do helang. Lake chethan dam amatsi choktotlo. Lasi KAAC atum sitame rat angno ningje chot chot ke chokche. Lapuson a-contractor atum aphan pangthekdunsi kepatangte atovar do-an kepatang-etji aphan kipu kepasot dak abangke kenangsot. Kali pulote contractor atum ajoine KAAC kachari atum nongnam abangke klangbompo. News report, KATV News.